Welcome déi léif Leit an eisem zweete Vlog op YouTube. Ech hoffen, den éischte Video huet iech gefall an ech hoffen, dir hutt eis abonnéiert a wann net, et ass nach net ze spéit. Followt eis hei op YouTube och nach, well mir probéieren, eemol an der Woch en neie Video ze maachen an iech e bëssen hannert de Kulissen vun 352 alles ze weisen. Wann dir Saachen hutt, wou dir wëllt gesinn oder wann der Feedback wëllt ginn, kënnt der gären an de Kommentaren alles hannerloossen, well mir sinn och ganz nei an dem YouTube Game a mir wëllen natierlech och verbesseren. A fir de Rescht, ech hoffen, iech gefält dëse Video. Spoiler, Mango kënnt do. Ech gi mol dee vum Vance Moie soen, fir dass net den Alarm Counter geet. Hei ass en, eise gudden. Je peux avoir 5 double espresso? Ce sera tout? Je crois que ça suffit, hein. Bah là, vous allez être motivé, hein. Ça fera 14,50 € Par s'il carte. Vous plaît. Also dat heiten ass de Vance Manager an de Vance Manager am Moment huet vill Aarbecht duerch déi New School. Ech mengen, wéi vill Prozent vun de Venten sinn New School? Boah, elo de Moment ass quasi bal d'Halschent. Bal d'Halschent, esou. Kritt der och ganz al Restock? Jo. Am Moment kompletten Trend, déi New School esou. Gott sei Dank, ja. Ja, ass gutt. Mee bon, ech soen, mir hate jo schonn eng Kéier Diskussioun, wéini Vans rëmkënnt. An ech mengen, deemools si knapps erauskomm, mee d'Leit hunn leider net gedroen, déi New School. Mee ech wosst schonn esou, an du has se schonn gedroen, esou. Ja. Du soos, se géifen gutt kommen. Lo wësst der och, ween Manager ass. Ja. An een vun eise loyalsten Merch Customer, esou. Soubal eppes do ass, esou, dat ech am Fong nach ni Props ginn, man. Bëssen, villmools merci, ja. Mir sinn heibannen wéi an engem Aquarium. Am Wanter ass et am schlëmmsten. Do donkel wa mer ukommen, donkel wa mer ginn. Mir hunn nach ni Sonnenlicht gesinn. Sou beléift. Ah, merci. Wat ass dat? Brother Love. So, no homo. Leit, wann der den do net kennt, sidd der lost. Dat ass de Founder vun Interlude, der eise gudde Walter. Walter, hues de iergendeppes, wat ech grad fir YouTube ka spoileren? Eppes nei Piece un oder sou vun Interlude? Soll ech der weisen, oder? Komm, weis. Hei hues de. Ja, déi Details. Hei hues de. Dir sidd och bekannt fir déi Details. Yes, sir. Ist da hannen nach. Okay, genauen Datum soen, mee. Mee de 16. De 16. Abrëll, Mee, Juni. Mer Pop-Up haten, ass Interlude am Fong déi éischt Brand, déi direkt zougesot huet. A bis elo schaffe mer mat Interlude zesummen. Interlude ass, meng ech, awer och elo a Paräis. Yes. Ja, Paräis. A si kommen och anscheinend an der Stad bei iergendengem Geschäft nach, krut ech mat. Ech war e Freiden um Wäimaart zu Maacher, okay, Gréiwemaacher, an da kënnt deen Ale bei mech, So, bass du net dat vun 352, 352 oder wéi huet en dat Okay, gesot? Ëmmerhin weess de, wien ech sinn. Bass du net dee vun de Schung? Ech weess net, wat es sech léiwer huet. Ech hunn dech ginn ëm ugeschwat vu Leit, Ah, bass du net dee vun de Schung? Ah, du bass en Sneaker-Typ. Sou, ech wëll och dee vun 352 sinn oder sou, awer net deen. Dee vun de Schung. Einfach nëmme mäin Look. Wëlls Kaffi? Jo, ech wëll Kaffi, mee net hei. Net hei? Entweder gees de ëmmer als eleng shoppen oder du gees iergendee Jus sichen. Ech brauch eppes ze drinken. An da. Du bass sou eng Öko-Tante. Ech gesi sou kleng aus. Ech muss iech lo de Wee presentéieren. De Wee ass eisen Dude, deen zoustänneg ass fir genau dat heiten. Wann dir bei eis Pre-Orders maat, Bestellunge maat, ass hien am Fong de Plug. Jo, am Fong ass Patrick guer net de Plug, du bass de Plug am Fong. Mir hunn de Wee agestallt, well hie Plug ass. Dat heescht, Wee gëtt am Fong bezuelt, fir Pueren ze sichen. Mama, ech hunn meng Slides gewäsch an dann do dréchne gelooss an si si lo ze kleng. Nee, duerno geet en op Onlyfans. Kuss. Kann ech dat verkafen? Slides ni an der praller Sonn loossen, well déi gi méi kleng an anscheinend och wanns de se wäschs ginn se och méi kleng. Schokobon ass net gutt. Wat ass dat Fuusst? Kinder Country. Kinder Country ass ganz staark. Kinder Cards ass och staark. Wat? Kinder Cards. Bestell mer déi wann ech bitte an déi. Eng Kéier gréng an eng Kéier spezial. Yes. Ja. An du hues nach aner Schong vläicht fir mech? Wat ass do geschitt? Spend money, 3 Puer Schung, so muss mer lo gläich e Video man, Sneaker Shopping mam Sabrina. Ech hu keng Schung, ech hunn nëmmen, ech hunn. Also. Mee danks, dat geet net. Jo, ech si sou, oder Talleken, mee soss. Solle sinn. Gëtt mer Air Max White. Ech mengen, s huet dat geplangt, well dat misst egal wéi jo akafen. Dat sot ech, ah, dee vun Tree wäerte sécher op mäin Hond oppassen. D'Säite si lo op Null, mee de Kontostand ass och op Null. Tschüss! Endlech, Mann! Patrick, bass prett fir deng Säiten? Nëmme Säiten, wallah, ech hunn näischt aneres gemaach, 48 Euro. Wat schwätz du da? Papp vu menger Mamm. An hie sot mer, hie sot mer, weess der Kolleg, well hie sot, ech kann näischt aneres maachen do um Präis. Jago ass deier, ech mengen net, Décken. Komm, Décken. Ech sinn net do, mä schlecht ginn. Hien huet nach gesot, ja, weess der Kolleg. An ech sot, T'inquiète, hie weess. Ech weisen iech elo ee 50 Dollar Haircut. Gesäit net sou aus, mee war sou deier. Sou Hugo, wat ass den Ënnerscheed tëschent deem Campus? Wäiss Suel. Yes. Beige Suel. Yes. Wäiss Suel. Yes. GS-Gréissten, dat heescht Kannergréissten. Ja. Bis 39 kritt eng wäiss Suel. Ja. 40 fäerdeg erop wäert d'Suel awer beige sinn. Par contre ginn et der och kleng Gréisste mat der beiger Suel. An do ass question de préférence, hues du Recht. Ass dat den eenzegen Ënnerscheed? Jo, also Nee. Dach, d'Stréckele sinn och e bësse méi. Dat ass, fannen ech, méi schlëmm, Bësse méi well. dënn bei de klenge Gréisste wéi bei de grousse Gréissten. Jo, ech fannen, bei deene klengen sinn se vill méi dënn wéi bei deenen. An ech, keng Ahnung, Campus ass awer e breede Schung. Deemno wéi wat fir Modell Campus, sinn d'Stréckelen och e bësse méi déck wéi déi. Mierks bei déier an hei. Effektiv, ech hu mer net, dat wousst ech net. Green Flag, definitiv Green Flag. Wat bass de gläich hei? Geschwënn e Joer. Also bass wierklech geschwënn e Joer? Juni oder Juli, mir hu mol kucken. Weess wat den Hugo wëll? Den Hugo wëll. Ja, mir dee scho laang. Wéi zoomen ech dat elo ran esou? Hallo? Ah voilà. Hugo wëll esou een 352 Rang. Ja. Verdéngen hei mäi Salaire, mee ech loossen hei mäi Salaire. Wëlls du net en. Mir bezuelen dech mat Giftcards. Wat sees du dozou? D'Kamera do schon un, oder? Erëm un, ja. Wéi geet dat? Tiptop. Ja. Ech sot iech, dat hunn ech gesot, dat hunn ech gesot. De Loyalsten am Déngen, ja. Déi Sëtzer, déi s de am Auto hues, déi si gäil. Déi si gäil. Ech schwätzen hei vun AMG-Sëtzer. Et si keng hallef Saachen hei. Heesch Vans, Vans bezilt gutt, New School, New School huet den AMG finanzéiert. Déi finanzéieren ëmmer, absolut. Ech brauch nëmmen nach esou en Mantel an da sinn ech den Zuhälter. Absolut. War schon da schon, dee kennt jiddwereen. Wéi laang gëtt et Vans d'Mark schon? Vans 66, 1966, dat ass scho wierklech ganz, ganz, ganz laang. Bon, an Europa nach net grad esou laang, ja. Dat huet. A gëtt et soss kee Vans hei am Land? Nee, mir sinn déi eenzeg, ma du hues Revendeuren, hè, déi Vans Jo, esou Hollywood huet och Vans, mengen ech. Hollywood zum Beispill, jo, du hues wierklech ganz vill Geschäfter, déi Vans verkafen, jo. Nee, nee, mä ëmmer meeschtens de schwaarz-wäissen, do ass natierlech, jo, jo, dat ass Stelz, dat ass eng Stelz. Doen ass fir déi Kleng. Jo, jo, wann s de dech ganz, ganz schlecht fills, weess, a puer Zentimeter wëlls gewannen, komm heihinner. Ech weess net, wat mat Adidas lass ass mat deem 39, mee dir kritt se néierens. Dat ass onméiglech. Mir hunn esou vill Pre-Orders, dass ëmmer wann der ukommen, mir elo 5 mol 39 krut, déi 5 si scho fort. Mir hu lescht Kéier zum Beispill 15, mir hu 15 Stéck bestallt, gell, dovunner waren 5 Pre-Orders. Bis se ukomm sinn, et huet 8 Deeg gedauert, alles war gepreordert. Ass fir däi Klengen. Ech hunn him e klenge Kaddo kaf. Merci. Ganz, ganz léif. Geschaffen. Mon Dieu! Guess who's back? Back again. Putain, dat ass wierklech bronzéiert. En plus, ech hunn nach him gëschter gesot, ech muss an de Solarium an hatt kënnt einfach bronzéiert heihinner. Ass dat Make-up? Ech hu Pudder op däin T-Shirt gemaach. Villmools Merci. Villmools Merci. Ech menge mir verdéngen et genuch fir den Au pain de Marie kennen ze kennen. Kenn ech net. Ass dat eppes? Dat ass déi bescht Bäckerei! Choisissez! Sinn op Diät. Firwat ass do eng Pekannuss drop? Ma well deen ass mat. Hues de dat op Video? Dat ass mäi Cookie. Sharing is caring. Ech därf jo froen, hä? Fetzer sinn. Si gi sou krass verwinnt vun eis, mir bréngen all Kéiers eppes mat fir z'iessen. All Kéiers, all Kéiers. Ech hunn hinne lescht Kéier Brownies gebak, ech. Déi sinn nach ëmmer do. Bescht Brownies op der Welt. Ah, mee lo sinn se net méi gutt, well lo. Oh, du waars an der Vakanz. Nee. Oh, geheit se ewech. Déi beweegen sech schonn. Do wiisst schonn eppes raus. Wéi kanns du dat net kennen? Ech kennen dat net. Ech sot hinnen, ech menge mir verdéngen net genuch fir bei Ka gutt sinn. Bon Pain de Marie. Bon Pain de Marie! Ah, oh. Wat ass e Red Flag, Deo, bei Männer? Ma du kanns der alleguer well ech soen der eng Saach, ech soen der eng Saach, bei de Männer ass et esou, ech weess net wee, ech weess net ween z'erkaf huet, mee voilà, Hugo huet z'erkaaft a well se hei steet, benotze mir ze alleguer. Ah. Moi je sens dat richt no. Lena geet einfach ING 21. Nee, hat saufen. Ech gi saufen. 21 Kilometer. An halwen. Ween sinn déi Männer? Dat ass einfach gëschter random vum Printer rauskomm. 3 mol. Ech schwören der, mir sinn einfach hei, op eemol gëtt dat heite geprint. Ass näischt. Mir sinn ze 3. Do sinn 3 Typen op der Foto. Stell der vir, an 40 Joer maa mir d'Foto a mir gesinn einfach esou aus. An dat ass einfach och aus der Zukunft komm. Kuck den Typ un, kuck Patrick un. Deen Typchen do, dat sinn ech. An deen doen, voilà, Décken, just däi Schnurri hues de méi déck wuesse gelooss. Décken, dat si mir, erklär mer dat. Dat ass meng Theorie. Sou, déi léif Leit, ech sinn hei emol grad mam Aurélie a mam Neil vun Aurélien. Ech si mam Christophe an engem Meeting am Bablis. An am Fong an dësem Meeting geet et do drëms, dass den Neil an d'Aurélie, si këmmere sech och ëmmer ëm eis Merch, ëm Designs an am Fong ëm ganz Produktioun. Si maachen am Fong alles bei eis. An jo, si, mir schaffe grad un eis nei T-Shirten. An am Fong wär dat och cool fir iech, well ganz vill Leit vun iech wëllen och selwer eng Brand maachen. A maacht dir am Fong och fir aner Leit selwer? Jo, mir hunn och en Instagram, Creative Duo. Ah, dir hutt souguer en Instagram, dat wosst ech mol net. Mir sinn ëmmer direkt einfach un iech gaangen, mee. Ja, den Instagram, mir maachen déck wéineg Werbung fir den Instagram, well ja, dat war esou e klenge Projet vun eis, mee am Fong, mir schaffen. Zäit, mee. Ja, ech ka mer gutt virstellen, well alleng mat Aurélien schonn, dat ass schonn eppes fir Leit. Genau, dir kënnt eis einfach op Insta Aurélien schreiwen, dat geet och, oder privat, wann der wëllt eng Brand grënnen an der wësst net richteg wou ufänken, wou produzéieren etc, dann schreift eis einfach a mär kënnen iech do hëllefen. Ja, ja. Dat heescht de ganzen kreativen an logisteschen Deel iwwerhuelen si. Jo, mat engem Brand wëllt, hei ass den richtegen Duo. Sou Hugo, mir kruten en neit Dëppen eran, wou ech mengen dass gutt wäert goen. Presentéier eis dat Dëppen. Spezial, brong. Wéi heescht dat Puer? Nee, hal op ze fuddelen. Wéi mengs du? Brong, keng Ahnung. Brown Cacao. Nee Bro, dat doen ass doch net Brown Cacao. Wat ass et dann? Brown Cacao ass jo richteg brong, dat deiten ass Buedemfaarf. Brown Floor. Nee. Earth. Earth? Ja, Earth, iergendeppes. Earth. Earth. Du bass e Simp. Et ass besser. Du bass e Simp. Et ass besser. Ech fannen de Bronge méi clean. Mä bon, ech hunn éischter sou Nude-Téin, neutral Saachen an sou. Ech fannen dat scho clean. Ech froe mech eng Saach, Wëssen d'Leit, dass ech et ëmmer sinn, wou déi Noriichten beäntwert? An och an de Kommentare sinn ech deen, deen äntwert. Net, dass Leit mengen, dass d'Melissa ass an ech schrécken do Leit Häerzer an schreiwe Merci, ech kussen däin Häerz an sou. Ech mengen net, dass d'Melissa esou géing schreiwe mat de Leit. Ja, dat ass ëmmer esou, wann een Content Creator huet, ass ëmmer esou eng Saach.